VoiceOver activado. Hola chicos, ¿cómo están? Seleccionado. Espero que anden Seleccionado. Audio de AirPlay. súper bien. Altavoz. Altavoz. iPhone. Sin rep. Hoy les voy a enseñar cómo hice yo para activar YT ese Studio. sonido. Ese, Doc. este vean. RS Game. Doc. Este. Safari. Ese crack. Acciones ¿Cómo hice para disponibles. activarlo? Es demasiado sencillo. Configura. Y ya logré. No sé si han visto mis anteriores videos que él decía apps. Por ejemplo, tocaba en el dock, decía dock, Doc. Tele. como ahorita. Pero si yo lo tocaba la configuración, por ejemplo, aquí RS Games, decía apps. RS Games. Ya después decía el nombre, ya no. Configuración. Ya lo logré quitar. Buscar. Batería. Generar. Accesibilidad. Nos vamos a Botón. accesibilidad. VoiceOver. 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 Reconocimiento. Verbosidad. Al eliminar texto, enlaces, acción, más contenido, descripciones de contenedores. Aquí es lo importante. Tocamos ahí y ven como ven los que tienen texto visual. Bueno, tienen las tres opciones marcadas, las tres primeras. Cambiar, seleccionado, emitir, seleccionado, leer, emitir seleccionado, sonido, emitir braille, seleccionado, cambiar tono, braille, no hacer braille. Está la de braille, pero yo no tengo pantallas braille ni nada de eso, entonces no me llevo la de braille. Y así de súper fácil. Palabras, números, palabras, voice, emitir, voice, accesible, botón, desconfigurar. ¿Quieren que les A enseñe? mayúscula. Página 3 de 3. Página 1 de 3. Página 1. ¿Qué más Página quiere 3 que de les enseñe? Página 3 de 3. Página 3. Página 3 de 3. Ay, aquí tengo el Samsung otra vez. Ahí está, por cierto. Y este teléfono no me ha dado ningún story time. Así que pues no hay nada que contarles. Voy a subir este video y por favor ocupo que comenten. Eso sí, no es obligatorio, pero por favor háganlo. Es por si quieren y tiene que ser antes de que pasen 7 días. ¿Por qué? Porque tengo RS Games acá. RS Games. Esta aplicación de RS Games. RS Start Play. Perdón, se me quita esa tos. Help. Start. Sí, Levantar el ahí ando dedo con cosilla. Tengo ese RS Games. Sí. Y no sé si quieren ustedes que yo les haga un gameplay. Abrir controles. Si quieren, ocupo que comenten antes de que pasen 7 días. Palabras. Por favor, ya sea hoy, ya sea mañana, pasado mañana. No sé, pero ocupo que lo hagan. Por favor, si quieren el gameplay. Si no, si me comentan tarde, voy a hacer un truco para complacerlos con el gameplay. Desinstalarlo, el RS Games, y volverlo a instalar. Y recupero los 7 días, digamos. Demasiado fácil hacer eso. Nada más lo desinstalan. Ocupo que recuerden su correo y su contraseña. Bueno, su nombre de usuario, perdón, y su contraseña, si tienen esa aplicación o la tienen en Windows. Si la tienen en el iPhone, si la desinstalan, tienen que recordarse el nombre de usuario que se pusieron y la contraseña. Porque si no, no les va a funcionar. Bueno chicos, espero que les haya gustado este video. Adiós, se cuidan. No olviden suscribirse y darle like.